Jotono sarai kaham. Chini Gondatwisa Motha chikonte town city o, Gondasora town amchaio tongo tei chini in charge, chini evangelist Sodor North ni tei phang tei chwngno mwrwk phang chini Da Shakti Kaitor bai chwng horjak. Chwng tini bono, tini mangpili tini hothat chwng nuk phaikha, tei bono kaisa kok swngano, sir no khulumkha, sarai kaham. Tei nono swngnani muchungo nini Gondasora Motha o, nini Gondasora church o tini chwng construction swnamo hwnwi, grill swnamo ba gate swnamo hwnwi chwng khnakha. Aske chwng nono swngnani phaio je, bwdwi khe omo achomsa khe swngna, yo, swnamna nangkha. Omo kisa bistarito bhabe kisa sai khna rwkhe. Hambai. Chini swngnaino ang phai jose. Teibo hambai rwya phuru joto nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk mare kiching. Ang se okra chakra Khristo tei joto maphani soman rokno ang belai khe hambai ma rwo chini Kaitorno tini chwng uansukmai o salno manani hwnwi. Tamo khe ang jephuru SNBA bai khlaiwi o jaga appointment manwi rohorjakmani eba missionary hisabe Kaitorni samung khlainani rohorjakha 2019 ni November 15, abo hai khe oro ang manmani. Khe phaite phaite chini o gate rok belai kheno kwcham wngkha, belai risk. Baksa kagwi cherai khoroksa oro tubu dukhu mankha, hinwi chwng sai mankha. Hwnkhe aswk bisi chini mo chengjakmani church hwnkha khe 1997, 1997 chengjakmani. Hwnkhe phaite phaite chini o pillar rok thangwi crack wng tongmankha. Hwnkhe norok no hwnkhe chwng uansuk laikha. Committee o kok chablai chwng tini mo khlainai uansuk laikha. Hwnkhe je samung khlainai rok, o Gondatwisa hatini eba o Gondasora bazarni chini borok samung khlainai rok jala rijaknai machine rok tubuwi chwng borok bai kok salai khe tini o sal khlai tongo. Aswk bisi khlaijak ya tongma Kaitorno belai hambai mo soro mani bagwi. Ben mothani okra deacon secretary rokno bo hambai rwo. Chwng kok chablaimani bisingtwi khlai laikha. Khe chwng mo chukti khe tabuk 4000 khlai chwng borokno khlai rwi tongo. Khe mo pai chwng primer rok kholnai je tangma khlai. Tamo khe tabuk current kwrwini bagwi kisa samung bwthakjagwi tongo. Norok yang nukho nai mano. O machine tuphai norok. Hwnkhe machine twi tini sapung khlai laikha chini oroni samung. Tei chwng tabuk kwtal gate khlainani thangwi tongo. Abo hai khe. Hwnkhe omoni yagulo chini mothani samung yang bera je agini tongmani, abo yang phulogwi tubujaknai teisa abo khulogwi chwng sitkari gwnang swnamnai. Abo paikha khe chwng tin swlainai sakani tin tei twi rok. Abo khe chini kam kwbangma wngwi tongo. Joto nai tongnai rok toni oxygen bagwi suri Kaitorni bisingtwi chwng. Aske kisa swngnani swngmung, kisa chini audience rok, chini borok rok sanani muchungo je achomsa khe omo je khainani bagwi aswk din khaijak ya, achomsa khe khaina nangkha, decide naharkha. Tamo bwskango kunu samung kotor tongo na panda kotor, tamo amo reason kisa sai mankha khe. Oh, hambai belai khe nangkukmani kok swngmani bagwi. Chini church ni, chini mothani silver jubilee bwskang 2022, 2022 ni January ni first week silver jubilee tongo. Hwnkhe chwng kwbangma chini motha to borok chakya wngnai. Hwnkhe chwng yango decoration o swngo, pandal o swngnai. Abono rwksarwi, ei sari kaham baswi. Abono rwksawi omo gate chwng swnamlainai, omo se chini main lama ba. Hwnkhe uansuk laiwi chwng rom laikha ta twrwk twrwk. Hwnkhe abo hai kha. Gondasora girja nokmo. Baba, kwlai ni yang phadi. Ain da thani. Agi aswk swnamjak yang tongmani tabuk se jora kaham manso. Nono oro nugwi mankha na? Gondatwisa Baptist Church, hwnkhe chengjakmani hwnkha khe 1997 o, Yarwng Baptist Association, TBCU, Gondasora Dolai Tripura hwnwi. Obo hwnkhe chwng motha khlai tonglaimani, oro tonglaijao. Bwswk member tong, bwswk member tong. Bwswk member rok tei family rok population rok bahai bumtwi hai chole? Tabuk present o chwng suri tonglaima hwnkha khe 26 family tongo. Chini member rok hwnkha khe 100 kasa kasi. Hwnkhe chwng tabuk worship khlai tonglaimani girja kuthum laima hwnkha khe chwng 60, 50, 60 aro bising chwng kuthum laio. Hwnkhe Kaitorni hamari tabuk motamuti twrwk twrwk kaham no. Hwnkhe morning devotion rok chwng every day chwng khlai laio. 5ta to 6ta phungo. Chini church ni activities hwnkha khe chwng morning devotion khlaio, evening service chwng khlaio sonibaro, tei dophani surimung hwnwi khlaio budbaro, youth service sonibaro no khlaio, evening service ni swkang, hwnkhe family prayer every Sunday evening time o khlaio, 5ta to 6ta jorao, hwnkhe abo hai khlai chini surima rok tei visit rok counseling rok chwng khlai tongo je mansa. Hwnkhe Kaitorni hamari bai chwng o bosoro achai kwtal eba baptisma program chwng prai 12 13 14 hai chwng mankha. Kaitorni hamari. Je backslide family, Kaitor bai chalwi tong, girja chalwi tongnai rok panch theke soi family borok bo phaikha. Kaitorno belai hambai. Chini bagwi sunani bagwi koi. Tei bo chwng bwskango upgrade thangmano. Aske chini Gondasora mangpili no joto nuklai khna, Gondasora mangpili no chini in charge tongnai bo, bo chini darani kisa sinimung bo chwng silaikha nuklaikha tei belai khe hambai, norok bo bi o church ni bagwi surilaidi tei.